station. Right, mizuzu masiyenze beyi-19 ngoku ibethile intsimbi ka-9 o'clock 25 of March 2026 kungolesithathu ezinsukwini. It is a throwback Wednesday namhlanje ke kuzigcina uphilile wethu. In fact masenze ngohlobo Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Go 9:35 with the black rose of the station. Izolo ke ibingumhla wama-24 kuMatshi besibhiyozela usuku lwe-TB lwehlabathi, usuku ke olubalulekileyo olusikhumbuza ukuba isifo sephepha sisekhona phakathi kwethu, kodwa sikwanezixhobo namandla okusiphelisa. Kulo nyaka ke siqhuba phantsi komxholo othi ewe wena nam sinokuyiphelisa i-TB. Oku ke kusikhumbuza ukuba wonke umntu unendima anokuyidlala eluntwini okanye ke ekulweni esi sifo. Njengenxalenye ke yenyanga yokuqwalasela okanye yokufundisa abantu ngokuba bazikhusela njani na kwi-TB, urhulumente ke uyaqhubeka namaphulo nendlela ezahlukeneyo zokulwa nokuphelisa i-TB eluntwini. Kwaye kwakhona isithili ke seKhrizani siza kubamba umsitho wokukhumbula ngokusesikweni le nyanga ngomhla we-31 kule nyanga simi kuyo, nto leyo ke ibonisa ke ukuzibophelela qhubekayo ekukhuseleni impilo yabantu. Nditshilo ke namhlanje ndathi ke sincokola ke noNcumisa Fatuse, yena ke ngusekela mlawuli wenkqubo yothintelo lwe-HIV kwisithili saseKhrizani kwisebe lezempilo, ukuze ke asixelele ngakumbi ngamaphulo aqhubekayo, amaqhinga akhoyo okoyisa i-TB kunye nendima enokudlalwa luluntu phantsi kwalo mxholo uthi ewe wena nam sinokuyinqoba i-TB. Ukhona ke yena ke Shize unawa Queenstown Studios. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molweni msasazi, enkosi kakhulu, ndibulela kubaphulaphuli. Sisincumisa kukho iphulo kudala ke eliphulo nilenza as uDepartment of Health. I stand to be corrected if mhlambi ndiyayibhuda, leka 5 million and TB campaign. Khasixelele banzi ngalo. Ke mhlekazi, ndizawuqala ndisithi nemhlekazi, i-TB iyanyangeka kokuqala. Okay. Iyanyangeka njena i-TB emva kwe-COVID-19. Siye saqaphela ke into kokokubana silisebe lezempilo, siqaphele into kokubana silahlekelwe ngabantu abaninzi, abantu bebekade besitya i-treatment. Abanye abazange babuya emva kwe-COVID ukuze uthatha i-treatment, abanye abaneempawu ze-TB ufumanisa into kokobana basayifanisa nefiva okanye ukhohlokhohlo olubangelwa yi-COVID bangayihoyi. Abanye abantu ufumanisa into kokubana bahlala nabantu abane-TB abasezi ngokuzokuhlolwa for i-TB. Ngenxa yoko ke msasazi, isebe lezempilo liye laqalisa into ekuthiwa yi-recovery plan. Iplan yethu yaneepillars ethi yokuqala iplan, i-communication is very important. Masibuyele ebantwini siyowuthetha nge-TB ebantwini, sikwazi ukuthetha ukubaluleka kwayo nokunyangeka kwayo. Uplan number 2 onguphila 2 wethu kwathiwa masihambe sibafumane bonke abantu abalahlekileyo, sifumane bonke abantu abaneempawu, sifumane bonke abantu abahlala nabo ukuze sibabuyisele kunyango lwe-TB, ukuze ke ngoku bakwazi ukufumana unyango ngexesha lisethuba lisavula ukuze bakwazi uba baphile. So sikwelo phulo ke msasazi apho siye sathi ke ngoku iphondo lasinikeza into ekuthiwa zii-targets per province per district ukuba ukwazi into kokubana uriche loo target yabo bantu. Sonke ke sikwelo phulo singuMzantsi Afrika nalapha eKhrizani siyinxalenye yelo phulo. Kwathiwa ke masiqalise ukwenza sihlole nabo bonke abantu, sisondeze imacandelo wezempilo, siwasondeze kwizindawo ezikude nabahlali, siyowukhangela abantu bethu sibabuyisele kwi-treatment bakwazi ukutya i-treatment baphile. Enkosi msasazi, that is the end TB campaign esikuyo jikelele. Sisincumisa ndiyakuva uyicacisa kakuhle. Izolo ibiyi-World TB Day. Kutheni olusuku lubekelwa bucala for ukubana nina njengabantu besebe lezempilo phonse ndathi lemfundo lezempilo nikwazi ukufundisa umntu ofana noChuma nomphulaphula mameleyo ekhaya ngokubaluleka kokuzikhusela kwi-TB?
Enkosi Mhlali ngaphambili, enkosi Msasazi. Ithi ke ngoku lento sifuna ukwacacisela abantu into kokubana i-TB iyanyangeka. Masifumane ngethuba siqalise i-treatment yethu siyigqibe. Kubalekile into kokubana xa uthe wane-TB kufuneka uyitye i-treatment yakho ngethuba kunjalo nje uyigqibe. So eli phulo sikulo siphuma sizama ukunqanda ucalucalulo lwabantu bethu esithe sabona into kokubana i-TB lena iyabangelwa into kokubana abantu bangayityi i-treatment ngenxa yocalucalulo osilenzayo. So ke ngoku silapha ke Mhlasazi, we are here to say stop ukubana stigmatize i-TB yethu, singabona abantu abangunobangela wokuba abantu bethu bangayityi i-treatment, abantu bethu bangadisclose, bangachazi kubantu abahlala nabo into kokubana bane-TB. Silapha ke silolu hlobo sele department sizothi xa uhlala nomntu one-TB okanye uhlala nomntu oneempawu, yiya kwikliniki ekufutshane nawe uyokuhlolwa. Abantwana abaneempawu ze-TB mabaziswe ngabazali kwiikliniki zethu bazokwazi ukuhlola bafumane unyango. Abo bangenayo bafumaniseke uba abanayo i-TB babe behlala nabantu bane-TB, sinayo netherapy esithi siyisebenzise apho umntu azawutya iipilisi zibe 12 akwazi into kokubana akhuseleko. Yes, siyavuma ke Msasazi into kokubana i-TB yona asikhuseli njenge-HIV, but into esiyithethayo sileli sebe sithi i-TB iyanyangeka. Sithi ke ngoku together we can end i-TB. Uyitye yonke imifuno, utye ukutya okusempilweni. Sithi sinabantu besebe lezempilo sizame ukuhlehlisa kancinci kwicala le-alcohol, sizame ukuhlehlisa kancinci kwicuba ngoba zombini ziyayiphazamisa i-treatment yethu ye-TB. I-TB iyanyangeka xa uyitya uyitya kakuhle, uyitya ngohlobo ocaciselwe ngalo. Enkosi Msasazi. Kakhulu sisixumisa, siyabulela kakhulu. 31st of March, which is next week Tuesday, kukho umcimbi ekuthiwa nisibizile singabahlali niku-Department of Health wephondo leMpuma Koloni neChris Hani District Municipality. Nakhonga ke sisinqumisa into yobana ke lo msitho kulo unyaka sizawuwenzela esakhe isizwe, which is ecala. Khasibalisele into yobana mhlambi zintoni endizawuthi xa ndisuka kwam endlini ndiya kule ndawo izabe umcimbi ubanje khona ndibe ndizakwazi ukuzifumana phayana ngalamini. Nkosi Msasazi, njengokubana besenditshilo ndathi sithi ngo-2030 sifuna kungabi nawo abantu abantsha becases ze-TB. Namhlanje ke siye savuya kukwazisa ukuba sinomsitho wephondo we-TB ubanjelwa ke apho eChris Hani njengoba bosowutshilo kwi-Indoor Sports Center nge-31st ka-April. Njengoko ke isebe lithe lazabalaza, so sikuloo mzabalazo ke wokuphelisa i-TB. Jikelele ke Msasazi sisenza i-build up activities njengoba ndithetha nawe. I-build up activities kulapho sisondeza umsebenzi wesebe lezempilo kuthi silusondeza ebantwini, sisondeza intsebenzo yethu ukuze abantu baze. Izinto esizawube sizenza phaya sizabe sisenza lento okuthiwa ngu-screening, apho sizabe sivavanya bonke abantu abane-TB, sivavanya bonke abantu, sitesta bonke abantu abane-HIV, sizakube sisenza ne-STIs, sizawube sisenza nabantu abafumaniseka into yobana umntu une-blood pressure, une-diabetes, yonke nje into sine-package yonke. Amehlo, ukuba ngabe uphethwe ngamehlo siyakumema uzawufika ikhona intente khona phaya. Ukuba ngaba ufuna uzokhupha amazinyo, oogqirha bamazinyo bazabe bekhona. Sinento yonke jikelele apha eChris Hani ngalamhla we-31st phaya ecala. Iinkonzo zonke ziyafumaneka. Simema abahlali, simema i-community yaseChris Hani ukuba uyofumana umtholampilo kwisebe lezempilo, ungene nakwezi ndawo esenza kuzo i-build up ukuprepara ukubana silungiselela olasuku ukuze uyofumana zonke ezi zinto ndigqiba ukuthetha ngazo. Ufike zonke zinto zisimahla, akukho mali ifumaneka ifunwayo phayana. Senza yonke into silisebe lezempilo siyenza simahla. Enkosi ke
usasazi sinethemba ke lokokubana abahlali bakusabela iphulo bakwazi ukusihoya bayihoye isebe lezempilo xa lifika kwindawo yakho okuyo sizise iinkonzo bantu bakuthi sizise iinkonzo bantu baseChris phumani xa ubona iintente ezingathi zingaphandle ngaphakathi kwindawo apho kuthiwe makuziwe khona kubizwa khona abantu mamela ulandele ubheke ekhondweni uyowufumana iinkonzo sizisondeza kuni kufutshane nanjengokuba nange-31st sizakube sisecala sisondeza iinkonzo zonke zikhona so silindele abantu abanjalo xa uphuma ke endlini ayithi loo nto leyo uba ngaba utya itreatment ubuhleli uyitya ungayityi sicela sibongoza bonke abantu abatya itreatment suka endlini uyityile itreatment ukwenzele uthi xa uhoywa ngugqirha endaweni ufike itreatment yakho uyityile ndiyabulela ke msasazi Mr Faduse ngusekela mlawuli wenkqubo yothintelo lwe-HIV kwisithili seChris Hani Sub-District Department of Health. Siyabulela kakhulu kuthi nathi ngexesha lakho. All right. Thelela impilo yakho ngokwezempilo.